ti Masakbayan Full Episode Channel. Naragsakan ti pusomi nga agsabat ken kaditoy, na imbag nga umay ka. Ada baro nga aramid amang pataray iti pusom iti daytoy nga episode. Apay nga isalani. Kaslasan ka mat anaragsak anang aklon iti panagayat ko. Naragsakak, Marshal. Ngam saan lata maikat iti kaunggak ti panagdandanag ko. Anya ti pagdandanagam? Amangan nga minumaaman ni nanang ko. Sigurado nga ungtanak dayjay. Di ka madanagan salani. Di nan tumamuan ti may papan iti relasyon ta. Sigurado ka? Wen, agtalag ka di kanyak. Ngam, kasanon nagsikuga? Sika talaga. Ay ayaten ka. Ngam di na kayat asawan. Aga po tagayan ayatan. Kat agsikog ka na dagos. Dakkel ti respeto ken ka. Agyaman ak unay no kasta, Marshal. Agyaman ak unay. Edgar, rumbang lang nga agalisto ka. Mapmapanan tiyal daw. Ngam awan mo ti maawis yung amainayon kada tayo. Ar-aramidin mi matamin akabalan mi, Pangulo. Ngam talaga narigat ti agawis iti mainayon kada tayo. Diyak kayat day ta panagras-rason mo, Edgar. Kasi timbagak. Agalisto ka. Aramidin amin nakabaalam. Pangulo. Rugrugi pa lang day ta. Isanas ka na marwam kan. Tabayat abumay bayag kan dumakdakkel ti grupo tayo. Umad-adumat ti responsibilidad tayo. Isa na mabalin nga patay-patay kayo. Pangulo. Diyak kaya ti puro sa ulang. Agunay kayo. Tainton makompleto ti grupo tayo. May patungpal tayo matan ti misyon tayo. Apay ka di, Edgar. Kasla na unag-unay ti pampanunutan. Ay, Kinarkaro na kitin. kasano? Kat mapilpilayan ti grupo tayo, Mirna. Kasano ako nam amapilpilayan? Kita man ngamin. Mano tayo lang ang miyembro. Kurang tayo talaga. Di mon pagparikutan day ta, Edgar. Addan tulat ta mainayon. Di ka ngamin agapura. Kaanon tungay. Di ka ngamin agapura. Addan to ti aldaw nga adda ti mainayon kada tayo. Inot-inot ngamin Di ka agapura kunak manan. Kasanon, no adumanan ti sao ni Pangulo. Ammo matan ti ugali ni Pangulo. Iso adimon ikan kano. Tinapatad, di mo tubngaran dagiti pagalagadan iti grupo tayo. Mirna. Sana bali, Edgar. Grupo tayo. Iso nga agtitinulong tayo. Kasla italaang amakitak day ta lalaki, Olive. Asino ti dakdakamatan? Day taman linabsan ta lalaki. Transferring ata? Wan nga paiso niya. Amangan mo't no transfer nga paiso. Wan siguro. Ay na. Nagta-erbes. Sika talaga siya, Lani. Ipulong ka ni Marshal. Ala ni daytoy. Api ngay pulong nakngay. Awan matimadian na isawang ko Joke laeng siya, Lani. Danag mo na yan. Di ka agar-aramid, Olive. No ag-break kami, sikat aking basol. Ay na, in love ka talaga niya. Ulitak manan. Awan ti pagdanagam, gaputa awan ti maidanon ken kuana. Anak ko, kumusta mo ti panagadal mo? Nasaya at latamat, nanang. Ay, nasayaat nga ron no kasta, anak ko. Igaid mo ti panagadal mo. Gaputa para mutlaken ka ti amin. Wan, nanang. Si kanto ti agnomar iti dayta. Gaputa dumalat ta ti adda nagadalan na. Wan, nanang. Kas makita mo't anak ko. Awan sa ni ko atayo. Awan ti maipatawid ko ken ka. Iso nga ikarkarigatan ka apagadalan. Wan, nanang. Ay, agyaman anak ko.
Kat ulit ti imbagak agadal ka ana imbag, tapara metla iti masakbayam. Agsagana ka, Edgar. Apay, Merna. Rumwarta. Sa dino ti papananda? Bilin ni Pangulo a rumwarta yo. Mapantayo agpaliiw iti aglawlaw. Kat gundawayan tanda ito'y. Tapno agkita iti mabalin tayo a pagrekrutan. Ala, wanan. No kasta, data ti agkuyog? Wen, ngam agannad ka Di ka basta-basta agsasaw no addaman masalaw tayo. Obserbaran tayo pa'y anaimbag. Wan, Mirna. Narigaran. Amangan no dagiti masalaw ta. Kat karaman kadagiti kayat tayo abalsan. Olive, addaman ng lalaki anataer. Anya? Wen, ngam, adamad kadwa na a babae. Kat, apay nga roda kasta ti jar mo. Kasla malidayan ka matitikas ta unay. Nobya na nga taday jay. Kat anya ko man o nobya na. Awan, naibagak lang. Oy, di mo ibaga masakitan day tarik nam. Saan mo? Ay na siya lani. Apay nga aginteres ka unay ti day dya lalaki. Addan ni Marshall. Iso adi ka man mang panpansin iti sabali a lalaki. Alawanan, lipata mo ti imbaga. Italamanan nga kuyog ta siya lani. Kailiw ka unayin. Ano santa ati kastoy? Anya nga rod, kat agad-adal tapay lang. Ado ti pa ka kumikumanta. Wen, siya lani. Agadal ta na imbag. Tapno maadaan tayo tinaranyag ang masakbayan. Juan Marshall. Apay nga ngagsanay ka. Anda ka di parikot? Awan, adala pang panunutak. Kabailan nakngata ni nanang apagadalan? Ay na, di kagdanag. Makalpas ka iti panagadal mo. Basta tulungan mo ti bagim. Apay ka di akaslan na unag akanayon ti pampanunutam, Edgar. Pampanunutak dagiti pasamak iti pamilyami, Mirna. Nagsisinak kami asa nga pamilya. Gapu ka dagiti gamrud apada pinarswa. Isuda ti makagapo. No apay adjakon ammo ti ayan dagiti naganak ko. Edgar? Inagaw da amin asa ni kuwa ni tatang. Ultimo na kaipatakdran ti balaymi. Katidakas. Awan man laang tinangtulong kada kami. Edgar? Dayta ti kang runaan a rason. No apay akayat ko ti agibalas. Nakakaasi ni tatang. Pinagbalinda ang nakakaasi. Sa diwa pay laang iti panunot ko ti kinaranggasda. Ala, sana bali. Agtitinulong tayo amang singir kadagiti tattao amasaknan. Gapu iti kastaan na pasamak iti biyagyo. Kat sapay la kuma. Ta si bibiyag da pay laang aging gaita. Day tamat ti kanayon ko adawatan. Sapay kuma, taag kikita kaming tupay. Di ka mapukawan iti namnama, Edgar. Dumteng tulat tadayta, agon daway. Mas daawak, Olive. Oh, apay ka di manan siya lani. Saanan ang nagsubsubli di na gwapo a lalaki? Apay, kailiw mo ang makita? Saan mo? Mas daawak lang amin. Gaputadya ko nakit-kita. Aminin. Asino nga taday di a lalaki? Apay nga taadya ko nakit-kita dito'y pagadalan. Wano? Nagsardangatan nga agadan. Ay, mainay-nayon pa'y day dya pang panunutan.
Apay nga takas to'y tiriknak. Diyak maawatan. Salani? Ah. Ada ka matlagayam dito eh. Marshal, Di mo pa yan napuutan ti asidag ko. Kasla na unag ti pampanunutan. pasensya kan. Dala nga min pampanunutan. Anya nga min dayta? Ada ka di parikot mo? Awan parikot ko. Pampanunutan nga min. No anya ti isubmit ko ang project ko iji may sa subject mi. Sigurado ka? Wan. Kung naklakit tin no anya. Naimbaglakit din. Kaya nakapanunutak iti rason ko. Narigatan no maamuan na. No anya ti pampanunutak. Olive, kasladyakon ay ayatan ni Marshal. Anya? Apay, nagapa kayo kadi? Saan mat? Nga mariknak laang akasla na punasan ti panagayat ko. Si kamot siya lani. Kat no nagsingpat ni Marshal, Wan, nasingpat. Nga mapupukaw nga ruden ti panagayat ko kenkwana. ay na, kasaritam siya lani. Ibagam ti podno amarikrik nam. Bay amon, basta yakon panpansinan. No madlaw na, o di nasayaat. Ngam no saan, makaamon itibiyag na. Ay na siya lani. San anasaya ati kasta? Sigurado ang masakitan dayjay no kastaman bilang ti aramidem. Ay, mariknak nga ruod nga awanin panagayat ko kenkwana. No makan ko ma, natamnayan tiraman na. No awanan ti mariknam a panagayat ken kuana, maawatak dayta. Ngam ti kayat ko laang nga aramidem, kasaritam a naimbag. Tapno saan mo't unay a masakitan jay tao, siya lani. Anak ko, da kayo kadipay itinobyong. Wana nang, ngam planok nga rod nga ibreak. Ha? Wana nang, mariknak ngamin adyakon ay ayatan. Ay, do may papan itiriknam. Sika, ti ayan na dayta, anak ko. Tilaang makunak. Nasaysaya at ngamin, no ipamaysam ko mati atensyon mo iti panagadal mo. Wana nang, Aramidem amin akabailam ita, para iti masakbayan. Ay, nadaras ti panagtulid ti aldaw. Ay, narigat ti panagbiag ita. Kasanon, no narigrigat ton inton panawin niya. wan nga rod nanang, day tamot lang ti pampanunutak. Iso ako nak nga i-break ko ni Marshal. Tapno makakonsentrate tak iti panagadal ko. Olive, mabalin ka diya kasarita ka. Apay ka di, Marshal? Awan ka di ti madmadlaw mo iti gayem mo. Ha? Apay ka di? Kalaat nga mina nagbaliw kanyak. Dandani di na kon kaya ta kasarita. Awan mati amo ka nagbasulak ken kuana. Anya? When Olive, dayta ti madmadlaw ko ken kuana. Iso apang aasim ko ma. Ibagam kanyak. No anyaman ti nasaon na ken ka aparikot na. Awan mo tinaybagbagan a parikot na. Ngam, adala ang nasa una kanyak, Marshal. Ha? Anya dayta? Diyak kayat nga unaan ni siya lani. Kayat ko nga iso ti mangibagakan ka. Saan asyak? Please, Olive. Ibagam ko makanyak no anya dayta. Ladingitak, Marshal. Diyak kayat ti makibiyang kada kayo. No anyaman ti mapaspasamak iti nagbaetan nyo. Urnusan nyo kumaday ta adagos. Shalani, agsao ka ko ma. Apay akastamat ten ti panangkitam kanyak. Marshal, Apay ka di akasta ka. Ada ka di parikot mo. awan. Ngam apay nga rod akasta ka. Kasla ka nayon ka ama imay-mayang. Marshal, Ken, anya jay nasao kanyak ni Olive. Adda ka no na ibagam ken kuana. Ngam di na kayat nga ibaga kanyak. ha?
Adoy imbaga na kan ka? Wan, ngam di na kayat nga ibaga. Gaputa si kakano ti mismo amang ibaga kanyak. Ha? Iso apang asim. Ibagam kumano anya dayta. Tapno amok mater aramidak. Kayat mo ka di amaamuan, Marshall. Nakasagana ka dumag. Sige. Danggam nga rod di baga. Salani. Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. Anya? Nakasagana ka dumag iti ibagam salani. Iso apang asim. Ibagam kuman. Tangay agpilit ka. Danggam nga rod anaimbag ti baga. Salani. Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. Anya? Wan. Mariknak asaan akon anaragsak iti relasyon ta. Iso apang nga asim ta itud mon ti wayawayak. Anya tinagbasulak. Taramidam kanyak ti kastoy, Salani. Apay akalaat matanda ito'y adesisyon mo. Pakawanan na ko, Ma Marshall. Imbagak laang tipod no amarikrik na. Salani. Sana bale tagad adal tapay laang. Adupay ti mapasamak iti biyag ta. Ngam sikat ti inspirasyon ko iti panag-aadal ko, Salani. Diyak kabalan no mapukaw ka iti biyag ko. Pagbalinam nga inspirasyon dagiti arapaap mo. Ket ikarigatam atunuyan dagita nga arapaap. Agsinata, tapno maikanta iti konsentrasyon nga agadal. Ket agadal ta kumaan na imbag para iti masakbayan ta. Awanan ti maramidak. No talaga di na kun ay ayaten. Sige. Palubusan ka. Ket sapay kuma. Taagadal ka nga rod na imbag. Para itinaranyag ang masakbayan. Nagsakita talaga ti Riknak, Olive. Diyak amin ninamnama akastoy ti aramidan ni Salani. Saan ta atengal ti panunot ken riknana, Marshall? Iso nga aklo na matan tinagbalin a desisyon na. Narigat mo't laeng, no ipilit mo ti bagim kan kuana. Awan mat mo ka nagbasulak ken kuana. Sa anak mat nga istrikto a boyfriend. Ngam apay ngay naramid na kanyak ti kastoy. Kas iti nakunak, ada bukod na a desisyon. Ado dagiti kayat na nga aramidan iti biyag na. Kat kayat na pa'y nga agmay maysa. Iso siguro nga inaramid na ti kasjay. Olive. Ala, aklo naman, Marshall. Kan maysa, ubing tayo pa'y. Igaad tayo pa'y ket di ti panagadal tayo. Enjoyan tayo pa'y ti biyag tayo, kas maysa nga estudyante. Sana bale, dumtento ti umno a panawin para iti dayta a banag. Wen Olive. Agyamanak. Gaputadda ka nakasagana a dumngeg kanyak. Ket ikarik iti bagik. Apasaya atak ti biyag ko. Tapno matungpal ko ti imbaga ni Salani. Idi nag-break kami. Agadal kami na imbag para iti masakbayan mi. Adda manen ti estranghero a lalaki. Italaang amakita ka. Ha? Umasidag kanya. Ay, miss. Hi, sir. Edgar tinagan ko. Ngam Edlatan, miss. Mabalin ka di maamuan. Noon niya ti madaydayaw anagan mo. Siyak ni Salani. Nagmayat tinagan mo Maibagay iti kinapintas mo. Awagan naklatan iti Ed. Ed, kunamlatan. Ed gayam tinagan mo. Ay na, nagtaur ka talaga. Miss, ada ka di bagbagam? Awan, Ed. Kasla italaang manen amakita ka. Miss. Italaang manan na makaumayak dito'y pagadalan nyo. Malagip ko ngamin. Nakita ka idin. Ngam kasla nabayagan day jay. Kunak nga rod no transferi ka dito eh. Saan, Shalani? Imayak.
Ta, da ko mai-introduce ko kan ka. Anya dayta? Panagkunak. Saanan nga umanay ti oras ta, no itan ti panagsarita ta. Amangan no mabalin, nga inton sa balay lang ng aldaw. Masapa ka arumar inton Huwebes. Urayan nak ditoy. Tapag saritaan tanuan yaman dayta ngay bagbagam. O sige, kat agyaman ak siya lang Agyaman akmat, Ed. Agkita tanto inton Huwebes. Amom ka di? Naam-amu kun jay estranghero a lalaki. Anya? Wen Olive. Ed, tinagan na. Kasano anam-am mo? Inasitgan nak idikalman. Kat nakiam-am mo. Ay na, sika talaga siya lani. Estranghero day jay. Iso adi ka unay agtaltalag kan kwa na. Madlaw mat anaanos. Kasta talaga ti tao. Nasingpet iti damo. Ngam inton agbayag. Rumorto matlaang ti pudno aburik na. Ay basta, nalag-antirik nak itidayja lalaki. Kat agkita kaminto inton Huwebes. Gaputadda ka no ibaga na kanya. Anya? Wen Olive. Ay na, balaagan ka manan siya lani. Agan annad kay ti dayjay nga Ed. Gaputa di mo amu ti pudpud no akinatao na. Edgar, kurang tayo pa iti grupo. Awan katulungan tayo, naman mano tayo lang. Huwag nga ron, Pangulo. Hanggang sana bale. Tamanay nayunan tayon to. Wan matkat di. Ngam no ita, panagkunak, mabalin tayo narugyan tiyag karaw. Anya ti kayat yu asawan, Pangulo? Panawanan tapno mapantayo agdakiwas iti ili. Hintaya ag-obserbar, tapno ammo tayo no anya ti umuna nga iwayat tayo karag iti plano. Uwan, Pangulo. Kagiddan na ita ti panag-recruit tayo karag iti mayat ako mapeng kada tayo. Ngam ulitak ti bilin ko kada kayo. Masapol nga agan annad kayo. Agyaman na kiti oras mo, Shalani. Agyaman nakmat unay, Ed. Kat panunutak an imbag ti injayam kanya. Wan. Naragsak ti grupo mi. Nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Nga awan ti mangkon kontrol kan ka. Adda freedom mo, ako nada. Ed, Patsik adi ka agbabawi. Numainayon ka kada kami, Shalani. Gaputa awan ti pressure iti ayan mi. Awan ti makibibiyang kan ka. sigurado ka kadi amayat ti grupo yo, Ed? Masiguradok dayta. Gaputa may salaan ti kayat mi ang mapasamak. Kontraan dagiti kilo a pagalagadan. Ken mangbales kadagiti nang pasakit kada kami. Sige, agsarak tanto manen inton sumaruno nga aldaw. Ket maamwam to ti desisyon ko. Kumusta nga iti panagadal mo, kaanakan? Mayat-mat, auntie, sa anak unay amarigatan iji pagadalan. Maragsakan nak amakangag iti dayta. Ala, igaod mo ti panagadal mo, tapno makaturpos ka. Wananti, Sikala ang tinamnamaan ni nanang mo, iso adi mo kumapaayan. Kan oray siyak, namnamaag ang makaturpos ka. wan auntie. Nasingpot ka, kan nasaririt ka. Iso nga amok nga agturpos kantaw. Kat dakaminto ti kang runaan ang maragsakan para itibaligin. Shalani, among kadi, ado ka nung timataktakawan iji sentro? Kasta aya. Wan, ay na, nakabutbutong timapaspasamak itan. Ha? Unay kamutan, Shalani. Apay kadi akasta ka. Kasla di mo mauawatan dagiti ibagbagak. Diyak nga rod maipamay sa ti panunot ko. Mais-stressak pa yun. Apay kadi ngamin. Adda ngamin bagsak ko. Anya? Wen Olive, iso day ti parikot ko. Nangatuunay ti expectation dananang kan ni antit. Kat no maamuan da day ta, sigurado ang maupay da kanya. Ay na, di ka unay agpanpanunot. Adapay remedyo.
kan may salaan mo ti bagsak mo. Ay, diyak ka mo, Olive. Talaga ang mariribukan ako na eh. Talaga naragsak ti lubong tayo, Edgar. Awan makibiyang ka na tayo. Kan agbyag talata nga oray saan tayo nagtrabaho. Un nga rod, Pangulo. Naitati magbagak idikan ka. Isa kinunakin ka, sumurot ka kada kami. Tap na mapunas ti saem amarikliknam. Gapoy tinapasama kiti pamilyayo. Pangulo. Agsaga na dangiji at tao. Tasingir to ida itinangina. Ops, relax ka lang, Edgar. Saan pa nga ita? Tasan tayo pa yan nakasakana? Un, Pangulo. Ngamnam na maakto. Amaikan iti hostisya. Tinapasamak iti pamilyami. Di ka madanagan. Mainayon day ta iti misyon tayo. Ngam timing lang. Narigat pa ita. Tasan pa ya kompleto dagiti usar tayo. Oh, apay akasla sa bali ti Jarmo ita, Shalani. Apay, adda ka di parikot mo? Ay, talagang adda parikot ko, Ed. Apay, anyang amin ayada ita. Ma-stress ha. Gapot adda bagsak ko. Kat sigurado akaguradak dagiti naganak ko. Anya? Hun, Ed. Diyak ka mo taramida. Kasla maumaak pa yan. Gapo ta ma-pressure ak unay. Gapo iti na nga to unay nga expectation dana ng kanya. Simple lang ti solusyon na dayta, Shalani. Ha? Di mo ngamin pampanunutan. Kanjay kunakan ka. Ano sumurot ka kada kami. Awan to dagita parikot mo. Anya? Uwan, Shalani. Gapo ta puro ragsak. Ti adda iti grupo mi. Sa anak pa'y anak kapangedang, Ed. Ibagaktukan ka. Sige, Shalani. Di ka apuraan. Jay kunak akan ka. Di mo unay pagparikutan dayta. Gapo ta simple lang dayta. Madadaala ang tipintas mo. Anya? Mayat sa ti aldaw mo ita, Shalani. Win Olive, gapot na orekas ka sa no? Limag antirik na. Ha? Wan, gapot na naragsak akasarasarita ni Ed. Anya? No kasta, nagkita kayo manan? Win Olive, kat amom ka di? Naglag antirik na kan kwa na. Ha? Nasingput ni Ed, kan naragsak akasarasarita. Kan may sa, kasla kayat kumutun ti makigrupo kadakwada. Ay na, Shalani. Agpanunot ka kumaan na imbag. Di ka agdardara sudos. Ha? Di mo amunoan niya ti talaga agrupo da. Ang mga no kamang damat ti rebelde. Anya? Iti kasjay akinataar na? Kamang ti rebelde ti grupo da? Anya tamutangay. Iso nga agan anad ka kuma. Ay basta, may sa ti masiguradok itiriknak. Nalagan tiriknak ken kwa na. Ken kasla kayat ko ida suportaran kadag iti misyon da. Madlaw ko anaragsak akanayo ni Shalani, Olive. Ay, jakman amoy ti dadya agayam ko, Marshall. Ha? Apay ka di? Malagip mo ka di ibagbagak idikan ka nga estranghero a lalaki? Apay ka di dayjay? Agayan ayat da ka din? Saan mat ket di? Ngam nagtalag adagos iti dayjay nga Ed. Ket di na pay am mo unay. Anya? Wen Marshall, ket ti dakas na, adda ka no iyaw awis dayjay nga Ed kan kuana. Ket kinunal ket din akasla kayat na asuportaran ti grupo dayjay nga Ed. Anya? No iso amis mo tinang ibaga iti dayta. Patsak asaan ta akabalan at ubngaren. Iso apan akunak. Nasaysayat no kasaritam amis mo ti inana. Wan nga ron, Marshall. Adda atap ko ag grupo dagiti makakanigid dayjay. Anya ni Shalani.
Amangan kit din mairubo iti daytang aramiden na. Wan nga rod, Marshal. Uray nag-break kami kini Shalani. Napatagpailangan kanyak. Iso apadasak akasarita. Sakbay ama ilawan. Anak ko, adda na sa utigayem mo kanyak. Ha? Anya day jay nanang? Shalane, anak. Asino jay lalaki akasinsin narak mo. Ni, awan mo't nanang. Di ka kuman aglibak. Ed ka no, tinagan na. Katinakas, nabiit laeng anam-amom. Ngam nagtalikan adagos kan kuana. Ha? Anak ko, di ka kumaagdardara sudos. Narigat ti basta agtalaklatan. Kan maysa, agan-anad ka. Di ka kumakumapkapang iti grupo, nga idijaya daken ka. Imbaga amin ni Olive dagita kada kayo, nanang. Wen, anak ko. Gapu tadi mumut kanun ikan kano. No iso ti makisarita ken ka. Bayan nyo, nanang. Siya kun ti makaamo iti day taabanag. Didak pa kadanagan. Agin lalaing mo't day nga Olive. Kunamla no asino anang ibagakin ni nanang. Oh, ada ka matgayam dito nga tugtugaw, Shalani. Nasaya at may ka dito'y Olive. Wan, birbirokan ka ngamin iji benches, ngam awan ka mat. Dito'y matgayam, di pa kasarakakan ka. Olive, Apay ka di akastamot, tanti pa nang kitam kanya. agin lalaing kamat anya. Apay atinong panak, Shalani. Shalani, apay ka di akastamot, tanti pa nang kitam kanya. Agin lalaing kamat anya. Apay atinong panak. Agin lalaing kamat anya, Olive. Apay atila imbagbagam kininanang ko. Ha? Ibagam laang no umapal ka kanya. Gaputa siyak tinakasiningad ni Ed. Shalani, mawatan ako ma. Naaramid ko lang dayjay, gaputa isaksakit ka. Anya? Isak-sakit? No talaga nga isak-sakit na. Apay nga rod aninanang ko tinangibagaam iti kumporme. Shalani, mawatan ako ma. Ninanang mo ti kinasarita, gaputa amok adinak denggan. Nalaing kamat anya. Kan apay nga imbagam kininanang ko, a miyembro ni Ed iti makanigid a grupo. Gaputa mariknak a mairobo ka laeng no makisiningad ka kadakwada. Amo mo ti kayat da nga aramidan. Kayat dati bumalis ka dagiti tattao anang pasakit kadakwada. Awan bibiyang mo, no anyaman ti kayat ko nga aramidan. Biyag ko daytoy, iso adinak pakibiyangan. Kat manipod ita, aglinipatan kas agayam. Ibilang kan ajak am mo. Anya, isaksakit ka laang matsyalani. Ngam apay akas namot ang dagiti saum kanyak. Jak kasapulan ti sip-sip agayam, Olive. Iso amanipod ita, ibilang kan ajak am mo. Ditakan. Anya ti mapaspasamak ka, Olive. Apay ngagsangsangit ka. Nagsakit ti Riknat. Gapo ka dagiti imbalikas ni Shalani kanyak, Marshal. Ha? Anya ti napasamak? Nasakit tinakam na. Gapo iti panakisarita kiti inana. Nasakit tinakam na. Gapo ta impudnok aminan kanina na loling ti maipapan iti bagsak na. Kan ni Ed. Kan ti panang suporta na iti grupo da. Anya mata ni Shalani. Di na nga tan napanunot, nga isaksakit mo laeng. Imbagak daytan kan kwa na, Marshal. Imbagak ngar aramidak lang ti amin. Gapo ta jak kayat ama irobo. Kanjak kayat nga agaramid iti pagbabawyan nanto. Ngam talaga adinak maawatan. Talaga nagbaliwan ni Shalani. Sa bali ti impluensya ken kuana dayjay nga Ed. Amom ka ditimbaga na kanyak. Aglinipat kami kanon kasagayam. Gaputay bilang na ko na dinamam mo.
nagsakit ti Riknak, Marshal. Ala, bayan. Siyak ti makisarita ken kuana, Olive. Rumbeng panunot pa'y ana imbag. Di na ko maisakripisyo ti panaggayem yo. Gapulaan iti dayjay nga ed. Nakapangadeng akon. Kaya't kumatan ti sumali iti grupo yo. Talaga siya, Lani? Wan, nagpampanunot na. Kat panag ko na, talaga naragsak ti panagbragyo. Kas makitakan ka. Naragsak kayo. Kan nawaya kayo ngagdakdakiwas. Awan ti pressure kan burdens yo. Iso sige, inayundak iti grupo yo, Ed. Agyaman ak unay. Gaputan na awis kamutlangan siya, Lani. Kat anyangay. Sumurot ka kadiitan, iji hideout mi? Day tati saan pa'y. Gaputan jak pa'y insagana dagiti arwata. Sabagay, maawatan ka siya, Lani. Ang amangan mat, no agbabawi ka. Saan? Gaputan na uma akon iti taray ti panagbiag ko. Iskwelaan, balay, iskwelaan. Kan, yakon maipamaysa ti panagadal ko. Alang rod siya, Lani. Uray saan kapayla nga sumurot kada kami. Ngam si kapayla ang ti agbalin nga informant ti grupo. I-report mo kada kami, no adda dagiti ammom ang mapaspasakitan. Dagiti kilo ang mapaspasamak iti lugar yo. Ken aminan ang maobserbar mo. Nga iti panagkunam, kat saan nga umno. Sige, Ed. Namnamaam. Aramidak to dayta. Makitayo kakadwa. Uray aglemlemmeng tayo. Kabalan tayo lahat ti agragsak. Dahito iti tandaanan nyo. Nasken anapudno kayo iti grupo. Ngem sakbay nga giwayat tayo kadag iti plano. Nasken nga agurnong tayo pa iti armas tayo. Nasapol nga agtakaw tayo. Tanos saan tayo nga aramidan na ita? Saan tayo mat ang makaipundar iti aramatan tayo? Ken masapol nga dapay mainayon iti grupo tayo. Pangulo! Okay. Kumusta ti panagdakdakiwas yo? Adda ka di matlaang naawis yo ang mainayon iti grupo tayo. Adda na awis ko, Pangulo. Saan pa'y ang nakasagana sumurot kanyak? Kat isupay lang ti agbalin nga informant tayo. Saan pa'y lang nga simurot dito'y hideout? Sige. Ngam obserbaran nyo anaimbag dagiti awisin nyo. Kita nyo anaimbag, no talaga adesidido da matlang asumrek iti grupo tayo. Anak ko, talaga ka di adimon kayat ti agadal? Saanan, nanang? Kat pakawanandak ko ma. Talaga ngamin adyak mayulo ti agadal. Hanggang sayang mat, anak ko. Day talaang ti mabalin ko ang maipatawid kan ka. Sayang laang ti panawan, nanang. Manggadak kiti tapno addamot kwartak. Apay akasta kamutan. Nagbaliw ka. Gaputan na amiris ko. Nga uray sa anak nga agadal. Agbiagak lata. Hanggang dumalapta ti adda-adal na, anak ko. Adun tupay ti saan anak kaadal nga amamok. Kat naragsak day ti panagbiag da. Jak amukan ka, Shalane. Talaga asabali ka itan. Kita nyo, kakadwa. Adumanan ti abasto tayo. Bunyarad! Ora aglames tayo ti arak. Awan problema. Di unay ang mga nuga po iti bartakyo kat malipatan nyo ti agangas. Saan ni mat nga itulok ang mapasamak na ita? Nagimas pa ilang ti agbyag. Kakadwa! Sakbay nga ituloy tayo ti agraragsak. Ipalagip ko manen, ti kayat tayong aramidan. Uwan ka di, Mirna. Di ka mandanagan. Saan at timang raot iti anyaman nga establishment tintay aramidan? No di kat titarigagay tayo, mapaksyat ti kinadakas iti pagilyan tayo. Kandag iti kilo apagalagadan. Kun Mirna, saan mi analipatan dayta?
Kat no maipapan iti grocery rin out tayo. Kasapulan mo't ngaminan, nga ramidan tayo dayta. Gaputa awanan kanan tayo. Sana bale, awan mo't ti dinangran tayo nga oray maysa. Uwan mat. Sabagay, husto ti kinunam. Ngam sapay kumata iti kabiitan apanawan. Rugyan tayon ti mangisayang kat kadagiti plano tayo nga aramidan. Talaga adida kun malapdan ang pumanaw nanang. Anya, nabambanugak anaggapo ijay uma. Ngam kastakit din ti ipasabat mo kanyak, anak ko. Natagtaganak nga rod anang ururay kada kayo nanang. Itaypay akayat ko ti pumanaw. Ngam inananusak tinanguray kada kayo. Ang mga noan nyamanan ti panunutin nyo. Anak ko, sa dino ngamin ti papanam. Kasla inawit mo pa'y amin agargarit mo. Mapanak nga rod agbirok iti trabahok nanang. Kaya't kuman ti maadaan iti bukod ko akwarta. Iso nga aramidak daytoy. Angam anak, saan na masapul a pumanaw ka? Makasapul kalatamot iti kwarta ditoy. Nulakit dita nagagat ka nga agmula-mula iti natnatang. Diyak kaya ti kasta ang klase ti panagbiag. Makauma. Iso apasensya kayo nanang. Talaga apo manawak dito'y lugar tayo. Sana bale, agsubli akto. Mano alawasan alita nakitkita ni Shalani, Marshal. Wan nga rod, Olive. Isumit lagam adisidido anak isina kanyak. Amangan no pimanawan. Wan no, amangan. No adakit di simurutan nan. Ha? Apay anak lahat ka itimbagak. Di mo ibaga simurutan iti dayjay nga ed. Mabali na kasta. Gapo ta isumot la mismo tinagkuna. Akayat na asuportaran ti grupo dayjay nga ed. Anya? Anyan. Sana nagpampanunot. Dinadaal na ti masakbayan na. Ken ti biyag na. Mapantay di balayda. Mapantapan kan, nupod no ti atap ta. Agyama anak, gaputa imbay kayo, Marshal, Barok, Oleg, balasang ko. Wana na. Gaputa umay mi kumakitaan, no adda dito'y ni Shalani agayam mi. Oleg, ay, manu alawasan, asaan na nagaw-awid ti anak ko. Anya? Ket, sa dino tinapanan na, nana. Sa dino timbaga na apapanan na. Dayta nga ron ti Jack amo. Gaputa di na imbaga, no sa dino ti papanan na. Basta nagpakadalaang, amapan ka no agbirok, iti panggadan na. Anya? Dayta ti parikot ko ita. Jack amo no sa dino ti nagturturungan na. Sapay la kuma, tasaan ana isagmak ti anak ko. Nana, agkid daw tayo ititulong dagiti otoridad. Sapulen tayo ni Shalani. Di ka matagtagari, Shalani. Diyak impagarup akas to'y gayam ti biyagyo dito'y. Apay, agbababawi ka kadi asimurot kanyak, Shalani. Saan? Mas da awak lang. Gaputa na saya at mati panagbiagyo dito eh. Kompleto kayo itimakan. Ken anya pa'y dita ang kagawaan. Anya? Aklunak, saan akas to'y ti ekspektarak a klase ti panagbiag dito eh. Gaputa ti ekspektarak, ket sulsulinak ti ayan nyo. Awanan kayo iti kagawaan. Ken tipid ti makmakan. Ngam, saan matgayam? Isu nga rod nga imbagak idikan ka. Asaan ka nga agbabawi no sumurot ka kanyak. Gapot tauray aglamlamang kami. Enjoy ti panagbiag mi. Wan, talaga adyak agbabawi asimurot. Gapot ta makitak nga enjoy mat ti panagbiagyo ditoy. Talaga, Jakon mauray ni Shalani, Olive. Ay,
Mano abulan ng tinapalabas, ngam saan ang nagparang. Nagkid daw tayo pa yan ititulong kadag iti otoridad. Ngam saan latamo ta nabirukan. Wan nga rod, talaga siguro nga imadayon. Sa dino nga rod asuli ti lubong tinapnapanan na. Sayang. Sinayang na ti oportunidad para kinkwana. Isupay kalaat nga rod ang nagbaliw. Kalat ang nagbaliw. Sipod na amuna dayjay nga ed. Wan nga rod, talaga asabali ti impluensya dayjay nga ed kenkwana. Panagkunak, saan pa yaman pali na sumurot ni Shalani iti pagnatayo? Apay ka di, Pangulo? Sigurado abirbirukan na pala ang aging gaita. Isanas kan ngagpalabas tayo pa iti sumagmaman o abulan. Sakbay nga isurot tayo karag iti pagnatayo. Sa bagay, husto kayo, Pangulo. Kan maysa, adupay dagiti saan ana isuro kan kuana. Saan pa'y anak kasagana ang maipasungal ngal iti rinupak no kastaman bilang. Sigabis mo tinagkunay ti dayta, Edgar. Naskan nga rod nga pakaawat mo dayta kinkwana. Ang mga numagagaran as sumurot kada tayo kat saan pa'y arumpang. Sana balay, Pangulo. Siya akong timakam mo kan kuana. Ipakaawat ko dayta kan kuana. Manang luling, di mo kumabaybay antibagim. Kita manday talangam. Anya tinagkurangak iti anak ko. Tapno panawan na. Awan tinagkuranga, manang. Adumaten apang magbagakan kwa na. Ngam talaga asaan adimngag. Arig na napukawanak iti anak. Gaputan na bayagan adyak nakit-kita ni Shalani. Di ka mapukawan iti namnama. Barang dumteng to ti aldaw ang makaamiris. Katkalaat nga agsublik. Sapay lako mga rod takasta, Aurea. Katsapay ko tanasaya at ti kasasaad na. No sa di man ti ayan na ita. Manang Mirna. Apay ka di, Ed? Ada ko makayat ko nga ibaga. Ang kasla mabuto nga. Anya? Manang. Apay nga minaya? Ibagam nga minan Nalagan tirik na kan ka. Kan agtalal kak unay kan ka. Iisu asi ka lang ti pangibagak iti daytoy. Ha? Manang. Maipapanday to'y ka ni Shalani. Apay ka di? Adda ka di parikot ka ni Shalani? Awan, manang. Ngam mariknak nga gayata kan kuana. Anya? Saan mat siguro ang maiparit? Mabalin nga ta, ang maadaan kami iti relasyon no bilang laan. No, siyak. Awan ti makitak aparikot iti dayta. Basta amuyo ti limitasyon nyo. Amumat ti maiparit kan saan iti grupo. Uwan, manang. Kat agyaman ak unay iti panakaawat mo. Agyaman ak launay. Agrubat ka, Shalani. Adda papanan tayo. Ha? Basta, sumurot ka kada kami. Sumurot ka ni Manang Mirna. Wan Edgar. Ngam, sa dino nga min ayat ipapanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan. Kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Agrubot ka, Shalani. Adda papanan tayo. Ha? Basta sumurot ka kada kami. Sumurot ka ni Manang Mirna. Wan Ed. Ngam, sa dino nga min kipapanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan, Shalani. Kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak.
Anya? Unsyalani. Basta gan anad ka, kan sumurot ka kada kami. Di ka maisinsina kada kami. Anya? Ala, agrubat tayo na. Agay ayaban dagiti kakadwa tayo. Manang Mirna, jakla impagarup adito'y matgayam ti papanan tayo. Wan, Shalani. Agawa am ti aggunay. Nga manang, apay akastoy. Naskan nga aramiden tayo ti kastoy. Gapo taawanan ti makan tayo. No saan tayo nga aggunay, agbisin tayo ijay hideout. Anya? Wan, Shalani. Ala, agawa am. Tapno makarwarta dito yan. Urayin talatan dagiti kakadwa ijarwara. Ngamkas iti naibaga. Agan anad ka. Amangan no adda makakita kadata. No kasta, agtataod iti takaw dagiti abasto tayo ijay hideout. Wan, Shalani. Kat dayto yan ti gundaway. Tapno maamwam anaimbag ti maipapan iti grupo tayo. Anyan ti kastoy. Natakawan ti kadakalan a groserya dito ili tayo, Marshal. Ita lang nga mapasamak na ito itiili tayo Ay, no kasta. Aging ga dito ili tayo. Adan dagiti managdakdakas. Deta ti pakakitaan, nga doon tinagbaliw ita a tiyempo. Ti lugar tayo asigod ang naurnos. At damot tan ti agtatakaw. Ay, Ngamala, saanin aday ta ti pakariribukan ta. Ikararag talangan, asapay la kumata saanin ang maulit ti kastoy ang napasamak. Nana, imayak gaputa kailiw kan. Agyaman akbalasang ko. Gaputa sa andak latta amalipatan. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Nana? Nakagradwar kayo gaya man. Wan, Nana. Iso nga imay kasi narungkaran, tama nga naawan ton tiwayak, no adan mabiro ka katrabaho. Ay, sapay lako mga ruda. Tamakabirok kayo adagos iti panggedan nyo, balasang ko. Ay, no saan ko maapim manaw ni Shalani. Kadwayo ko anagturpos. Wan nga rod, Nana. Hanggang awanan. Jak namnamaan ang makitak pa iti anak ko. Ay, amangan no nalipatan na tayo pa yan. Manoon atawan tinaglabas. Saan tayo ang mapukawan itinamnama, Nana? Agsublin tumatlaang kada tayo ni Shalani. Shalani, nabayagan sipod na kikapang ka iti grupo tayo. Ado pa yung dagiti na isaysayang kat tayo a plano. Kat nakitak asan ka nagbaliw. Ha? Un Shalani. Kat day tati nakakitaak, iti kinapudno. Iso nga... Iso nga. Ituloy mo, Edgar. Iso anak nagdiriknakan ka. Anya? Un Shalani. Punot imbagakan ka. Agayatak unay kan ka. Kat ikarik. Ano man ikanak iti gundaway, amadaan ta iti relasyon. Agbalinak to anapudnukan ka. Naklaatak iti daytang imbagam, Edgar. Pangasim, ikanak kumapay itinan anay apanawan. Panunutak pa'y anaimbag ti may papan iti daytabanag. Sige, Shalani. Sa anak mo't kidi nga agap apura. Ngamnam na maag, a positibo ti isungbat mo kanyak. Manon nga aldaw a pinalpaliw ka, Shalani. Kat, kasla adda pa kariribukam. Manang, Apay, adda ka di parikot mo? awan manang. Ngam pampanunutak lang ang dagiti inararamid tayo.
dagiti insay sayang katayo a plano tayo. Apay, agbababawi ka ka din. Manang, Amok ti adda dita isip mo. Tauray siyak. Agtukyad ti riknak iti daddo mga inaarami tayo. Gapot agbalbalin tayon adakas. Kan maysa, kaslaawan pagmamaayan dagiti araramidon tayo. Agparparnuay tayo lang iti gulo dito ili tayo. Kan isagsagmak tayo lang tibiyag tayo. ngam apay nga rod a nagbayag ka iti grupo, manang. Gapot amok asaan akon ang makapanaw dito eh. Ngamsi ka. Ubing kapay, Shalani. Kat no addagon daway mo ang makalibas. Aramidam. Ngam, manang, napatagmatan kanyak ti grupo. Kan maysa, kasla saan akon ang makapanaw. Gaputa agayatak matan ken ni Edgar. Anya? Wan, manang Mirna. Kat day ti pakariribukak no dagduma. Adakan ka ti amin apangadang. Ngam ulitak manan. Di mo kumasayangan ti biyag mo. Tapno awan to ti pagbabawyam. Nabayag matan nga agayan ayat ta, Olive. Kaya't ko nga kalay sata ko man. Sigurado ka, Marshall? When Olive, sigurado ak iti dayta pangadan ko. Ngam, talaga ka di nga ay ayatan nak? Si Kamet, di santa ko nagbayag akastoy no di ka ay ayatan. Aman nga mino ni Shalani paylaang tilinaon day tapusom. Ay na, si kalaang tilinaon to'y pusok, Olive. Wen, inayat ko idi ni Shalani, ngam idi dayta. Ubing tayo pa idi. No pa'y napatag pa'y lang kanyak. Dayta, kat kaskabsat. Alawanan, kung kunaklaan ka di, nagadun ti impagam. Kaslang amin pagduha-duhaan nakpay laang. Saan? Ay ayatan ka iti kastaunay. Katuan, paikalay sa akin ka, Marshall. Tangay agayan ayat kayo ka ni Shalani. Agkasar kayo nga rodan. Agpeso, Pangulo. Wan. Ngam ne. Di yung liplipatan ti pagribangan nyo ti grupo nga oray agasawa kayo. Wan, Pangulo. Saan kayo ang madanagan? Ad alala ingak ti aggunay para iti grupo tayo. Gaputa adda ni Shalani nga inspirasyon ko. Ala. Nasaya at nga rodno kasta. Inton kanikadwa nga rodan ti panagkasaryo. Ira na tayo inton kabos tapno naranyag ti panagkasaryo. Agyamanak, Pangulo. Di kan makababawi, Shalani. Nagpaikalay sa kan ni Edgar. Kat agasawa kayon. Wan, manang Mirna. Dahito iti tandaanam. Agtulnog ka iti amin nga ibaga ni Pangulo. Kan oray adan asawam, di yu liplipatan ti obligasyon nyo iti grupo tayo. Wan, manang. Ado pa'y dagiti plano da nga isayang kat tayo. Nagbaligi tayo. Gaputan narpuugan ti may sa agrupo amang kalkalaban kada tayo. Ngam agpagad tayo mat ita. Gapo iti inaramid tayo. Kan, gapo iti panangraot tayo iti maysa apasdak. Manang Mirna. Sapay kuma. Ta saan tayo ang maisagmak iti dayto nga aramidan tayo? Ado pa'y dagiti kayat da abalsan. Kat no saan da mabalas amin dagita at tao. Ado matirautan tayo. Gaputa day tala ang tiwagas. Tapno makaala tayo iti aramatan tayo. Banag, amang iton damat iti pagpaggadan tayo. Wan nga rod, manang Mirna. Kasla agbabawi ak anakikapang.
nga maawanan maaramitak. Gaputa addaak dito yan. Agbababawi ak. Gaputa itilikudan ti kinaragsak ti grupo. Pasigmat gayam abalas ti adda iti kaunggan ti tunggal maysa. Banag apagkadkadak no daduma. Husto ka, Shalani. Ngam kas iti naibagak. No addaman ti gundaway mo nga aglibas. Aramidam. Ngam kasano ni Edgar? Yak mapanawan. Gaputa ay ayatek unay. Adakan kadaytan, Shalani. Ngam timbangam anaimbag ti panunot kan Riknam. Sikat ti ayan ti amin apangedang kunak manan. Anyan ti kastoy amapaspasamak. Ado umeten dagiti maipadpadamag a krimen. Wan garot manang. No saan apam mapatay, panagtakaw. Ay. Ngamala, saan adayta ti pagparikutam? Dayta salun at mukit day, sapay kimotong kan. Ay, normal laang daytoy, ading ko. Nay, aguyag ka manag. Ay, normal lang daytoy. Ay na, maikat dayta no agtumarka iti agas. Ay, adumat dagiti tumtumarak. Wano, inumak abulbulong. Ngam talaga siguro abumakot akon. Kan maysa, nakasagana ako namatay. Agmay maysa akmat laeng nga agbibiyag. Nalipatan na kon ti anak ko. Ay na, manang. Saan ka di aday tati kanayon nga da iti panunot mo? Tanya nga iti amom. Ang mga nusumang patumot laeng ti anak mo. Diya ko namnamaan day ta, Aurea. Hamangan paikit de, no nataya ko no agsuble ti anak ko. Nabayag mo tan sipod nagasawa ta Marshal, lakay. Ngam saan ta mo ta namadaan iti anak? Wen nga rod. Ngam saan ta mapukawan iti namnama. Amang ano talaga nga awan pay. Sapay ko mga rod ta kasta. Wen bakit? Di ka madanagan. Maamakak namin. Amang ano lupusak. Si Kamit. Saan namin nakasta ti panunutan Ay, sapay ko mga rod ta saan, lakay. Edgar, day talatan mangraraot iti kumpurmi apas Dr. Aramidan tayo. Kasapulan nga aramidan tayo daytoy. Gaputanaskan nga agsagana tayo anaimbag. Para iti sumaruno a plano tayo. Anya? Wensilani. Kandi kan mas daaw. Sigud mat nga aramidan tayo daytoy. Ngam kastoy kadilatan akanayon. Anya? Di ka man agsaw iti kasta. Ammumon dagiti plano tayo nga aramidan. Isu adikan kumontra. Edgar. Diyak kayat amakangag iti anyaman a panagkontra, Shalani. Isu ano kayat mo anasaya at kaakanayon. Ikaamulatan day tabibig mo. Anyan. Oh, kasla na unag ti pampanunuta, Marshal. Ay, pampanunutak lang dagiti sangsangwan tayo aparikot ti ili. Bakit? Anya? Agduduma ti mapaspasaran ti ili tayo. Adda ka panagtakaw, panang papatay. Ken adda dagiti grupo dagiti rebelde. Akayat dan ti sumuko ti gobyerno. Ha? Gapoy ti dayta. Malagip ko ni Shalani, ken dayjay nga Ed. Mangnamnamak adumteng to ti aldaw. Asumuko damat iti gobyerno. Sapay ko mga rod, lakay. Nangro na itatamasakit ni Nana Luling. Kat ti panagsubli ni Shalani, ti tartarigagayan na. Nana,
Apay kastamot tan tilangayo. Ita kami lang asim marungkar. Kastamot gayam ti kasasaad yo. Nakapsuot akon, balasang ko. Ket panawon siguron, tapno isublet ti bulod. Maasyanak unay kanina na loling, Nana Aurea. Nadagsan ti barukong ko iti ipupusay na. Kastama ti marikriknak, balasang ko. Ngam pinalubusak. Gaputa makiitak akastaunay tirikat na. Makapaliday, Nana. Naliday anang ipulang iti biyag na. Tadi na pulos nakita ni Shalani. Ay, wingarod. Ay, no sa di no ngamin aya ti ayan ni Shalani. Ay, ipagarupay day di idana anatayang. Sapay ko matasaan akasta, Nana. Sapay ko matadala ang iti adayo a lugar. Kat agsublin to dito'y lugar tayo. Tapno mapat gantikid daw day dinanang na. Itatadwa tala ang tagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya day ta? Ang mga no di mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngam patsik amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin day ta aya? Ibaga mo na. Edgar, masikuga kon. Anya? Itatadwa tala ang nagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya ka di day ta? Ang mga no di mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngam patsik amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin aya day ta? Ibaga mo na. Edgar, masikuga kon. Anya? Apay, saan ka kadian naragsak? Saan mabalin nga agsikog ka, Shalani? Kasanong dagiti responsibilidad mo iti grupo no masikog ka? Anya? Tilatan pagsayaatan ti grupo ti pampanunutan? Imbes ada kami kumanga aginam? Edgar, agasawa ta. Iso anormal laang amaaddaan ta iti anak. Uy, anyan ti kastoy. Uray saan ta kumangamin amaaddaan iti anak. Anya? Adaken kanan niya ti pilyam, Edgar. No ti grupo, uwan no ti anak yo. Pangulo. Adaken ka amin na pangadang. Saan da ka diktaran? Karabangam ti mangadang. No isakripisyok ti grupo. Saan ko pa'y anabalas dagiti kayat ko abalsan, Pangulo? Ngam no isakripisyok matiputot ko. Amangan numapukaw ko nga agraman ni Shalani. Mabalin mo ta pilyam idadwa? Ngam nasken nga aramidam ti pagrabangam iti grupo. Wan, Pangulo. Panunutak ana imbag.
Noan niya tinasaya at nga aramidak. Talaga siguro asaan tan amaadaan iti anak, Marshal. Awan maaramidan ta, no kastaman bilang. Tinapateg, ket agin inayat ta, kan naragsak ta nga agasawa. Agyaman naklakay. Gaputa maawatam ti sitwasyon ta. Ay ayatan ka unay, Olive. Ket no man saan ta amaadaan iti anak, aklunen ta day ta si pupuso. Wan lakay. Ngamsapay ko ma, tamaparaburan tamatlaang iti anak. Uray may salaang. Ala bakit? Mapana ko niti trabaho. Kan agan anat ka matiti trabaho, ha? Edgar, sabali tirik na kita. Nasakit ti sikat ko. Gapo siguro iti sikog mo. Pangaasim ta di ka kumapumampanaw. Kasapulan ka ita. Talaga ang sabali tirik na. Ado ti aramiden mi ita. Ado ti imbilin ni Pangulo. Ngam, Edgar, ang mga nagpas ngaya ko. Iso di ka kumapumampanaw. Ay, Anay ko, talaga nagsakitan ti tiyan ko. ala, ni Manang Mirna pailaang ti makamukan ka. Rumwar kamin kada Pangulo. Nagrigat gayam tagpas ngay. Buwis buhay ako na. Lalaki ti anak mo. Nagdaar nga ubing. Ne, apay ngagsangit ka, Shalani. Makapadakas kan kadayta. Anyan ni Edgar. Talaga pinanawan naklata kat linapnakmat. Imbagakan ko na nga mga nagpas ngaya ko. Di naklatayin kan kano. Amo matan, Shalani. Sabali ti lubong tayo ditoy. Iso adi ka unang mangnamnama ka ni Edgar. Kasanon ti biyag mino kastoy ka na yun, manang. Panunutan na kumamat amaysan nga ama. At pagbalansyan na kumamat ni oras na. Di ka madanagan. Adaak lang ditoy. Di ka baybayan. Lalaki ti putot ko, Pangulo. Natar nga ubing. Juan Edgar, ngam amumatan. Ado ti trabaho tayo. Ado tinasken nga asikasuan tayo. Kat na daubing, amangan isulatan ti pangipayan ni Shalani ti atansyon na. Pangulo, Ulitek tinaibagak idikan ka, Edgar. Agpili ka. Ti grupo, wano ti putot mo. nakapagdesisyon akon, Pangulo. Kat ti grupo tayo ti piliak. Nakasagana akon amang isakripisyo iti putot ko. Agrugwat kan Shalani. Rumot tayo, kat itugot tayo ti maladaga. Anya, Agtungpal ka iti bilin ko, Shalani. No di mo kayat ti madaksan. ngam nakapsutak pa lang ang Edgar. Amumit akaan anak ko. Ngam apay aparwaran na kami. Kandakas amaanginan ti ubing. Saan abale, taglugan tayo iti kabalyo. Diyak kabailan. Nakapsutak pa lang ang. Basta, noon niya ti bilin ni Pangulo. Iso ti masurot. Anya, Napintas da ito yung establishmento. Sigurado nga adun to ti tao nga umay dito eh. Uwan, Pangulo, sigurado nga ado ti customer iti daytoy. Apag iso, pumarbangonan. Amangan no madamdamalang. Adan umaya tao dito eh. Sige, agtignay kayo ni Edgar. saan kayo amawatan, Edgar? Pangulo, anya ti aramiden tayo dito eh. Shalani, pakawanan na kami. Ngamnaskan nga ibatim ti anak mo dito eh. Anya, Na iti alugar tinapilik apang ibatyan. Ta sigurado nga adda makakita. Kat alaan dati ubing. Naskan nga ibatim ti anak mo. Tano adda awir mo.
Di mo maaramid ti responsibilidad mo iti grupo. Saan? Saan ang mabalin nga ibatik dito iti anak ko? Nasa isaya at lang nagbati kami adwa dito. Kat pumanaw akon iti grupo. Saan ang mabalin? Ala, iyag mo ti ubing, kat ibati tayo nito. Saan? Mutoy. Saan ang mabalin? Umay ka siya, Lani. Ang mga nuadda makakita kada tayo dito. Saan, Edgar? Ipatanag! Subliyak ti anak ko! Ayop kayo! Ayop kayo, amin! Agkalma ka kuma. Ayop ka, Edgar! Awanan puso ka nga, ma! Sapay kumatagit karo kayon to'y impyerno! Agtal na ka siya, Lani. Di mo ngamin maawatan. Talaga, Jack, maawatan ti kinadakot yu amin! Impagarup ko no nasayat kayo at tao! Ngam saan mat gayam! Satanas kayo amin! Hospitalitan. Siya, Lani. Ilunlunod kayo amin! Sapay lako matadumtang ti aldaw! Kat agpulo kayo amin! Triplento ti rigat ang malakamyo! Ikaroyo tinaramid yo kada kami iti anak ko! Gusto ko nakmat siya, Lani. Ilunlunod ko, Edgar! Di na kanto pagtalnaon ti konsensyam! Balsan ka, Edgar! Balsan ka! Ay, Shalani. Shalani, huston. Agkalma ka na. Umay ka na. Tapno makainana ka. Nasaysaya at kumalangan no pinataydan. Ngamtinsi na da kanyag ti anak ko. Makipagreknaakan ka. Adin ko. Didak mawatan dagiti kakadwamanan. Siyang tinagregregat sipod sikog ko ti anak ko. Sayta, imbati da lang iti igid ti kalsada. Dakas na! Dumteng to ti aldaw nga ikaro dati inaramid na. Ikararag talaangan. Asapay lako. Taadda makaala iti anak mo. Kat padakkalendaan na imbag. Kat dumteng to ti aldaw nga agkita kayon tumitlaan iti anak mo. Awan umasping iti kinadakas ni Edgar nga ama. No amok lakuma sa anak-anak ki asawa kan kuana. Shalani. Dumtang to ti aldaw. Balsak ni Edgar. Maimay-mayang ka, Edgar. Amok ti pampanunutan. Manang Mirna. Apay ngamin abasta nagdesisyon kalatan. Nagpanunot ka kumapay anaimbag. Sakbay nga insayang katyo ti plano yo. Kinapuno na, Manang. Makonsensya ak. Kan masya anak unay kan ni Shalani. Kasla mapukpukawan ti limbong ti panunot na. Saan ngamin akas karina ti inaramid yo? No imbagam kumakanyak, tinulungan kayo. Nasaysaya at kumalaangan no inlibas mo ti aginam. Manang. Ngam awanan. Naladawan ti amin. Saan tayo nga amo no kasanon ti anak yo? Dakkala pagyamanan tayo no adda nangalakan kwa na. Kasano nga no awan? Konsensyam dayta ititong palbiag mo, Edgar. Marshal, panagkunakat na ito yung kisumbat ti tarigagay tamaadaan iti anak. Ngem burburo tiyapay laang kanyak. No asino ti akin anak iti dayta. Ken no apay nga imbati da iti building a pagpapaayam. Ado ti posible a rason iti dayta, Marshal. Amang ano saan da akabailan at taripatun da iti nga ubin. Isu nga imbati da. Wano, amang ano pinanawan ti akin anak. Wano, anak ti agbala. Anya?
Taripatuan ta dahi nga ubing Marshal. Kat iso ti ibilang ta apudpudno nga anak ta. Wen Olive, ipaay taken kwa na ti bara ti pamatag tinaganak, ana ipaidam ken kwa na. Shalani, Di nakasarsarita, Edgar. pangaasim ko Shalani. Agsarita ta ko may tinalapat. Tumukno sa dilangit ti guraken ka. Diyak ang munoan niya ti pangyarigaken ka. No maipapan iti napasamak. Nagtungpalak lang iti bilin. Apay, awan ka di ti bukod mo apanunot. No imbagadang aramidam latan, nga uray adda masakitan. Biyag ti putot mo tinakataya, Edgar. Ngam inaramid mo lata para iti grupo. Ayop ka. Shalani, Imbilang kamatan anatay. Awan ti naamok nga Edgar. Ken awan ti inayat ko nga Edgar. Agbababawi ak iti isusurot ko ken ka. Numabalin la kuma amay subli ti amin. sige Shalani. Denggak amin nga ibagam. Ngam sapay kuma. Tadumtang tuti aldaw ang maawatam mat. Ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Diyos ko. Idala ako mamangakan ka. Gaputan nakalipat ak. Kapoy tiragsak dito'y lubong. Ngam pagawanan na kumahiti naramid ko. Sapay kumata nakalasat ti anak ko. Dawata ka sapay kuma. Ada mangipatagkan ko na. Kasta matadawata. Asapay kumata makarwar kami ti daytoy a lugar. Katag subli kami iti lawag. Shalani, Ada kagayam dita, manang. Wen, kat nakitak ti panagsangsangit mo. Mawatan ka. Kan mariknak ti dagansan mo. Kasla mapukaw ko ti limbang ti panunot ko. Kaya't kon ti pumanaw dito eh. Gaputan umakit-kitak da Edgar kandag iti kakadwa. Ad-adda marubruban ti sakit tinakam ko kankwana. Ala, dumngag ka na imbag, Shalani. Adda na panunot ko awagas. Tapno makalibas ta ditoy. Ay na, makapayat ka talaga anak ko. Nene, si kalang mati makayayam kini baby. Anya? Ipasublat mo mat kanyak ah. Katuan dua ta makiayayam kan kwa na. Nene, nagkatawa kit din. Talaga naragsak ah. Kasla maawatan na ti ibagbaga ka. Talaga amaray awak kan ka, baby. Narnakanan dagiti kakadwa, Shalani. Daytoyan ti guntaway. Tapno makalibas ta. Nga manang, ang mga numaisagmak ta iti aramigan ta. Sapay kumata saan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Kat no kasapulan ang makilaban ta. Aramidan ta. Iaplikar mo dagiti insursurumikan ka. sige, manang. Sige, agawaam, Shalani. Sabi mo, di ba ninyo? Manang Mirna, napuutan dati ipapano ta. Agawaam, Shalani. Pumanaw kan. Narnakanan dagiti kakadwa, Shalani. Dayto yung tiguntaway. Tapno makalibas ta. Nga manang, ang mga numaisagmak ta iti aramidan ta. Sapay kumata saan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Kat no kasapulan alumaban ta, aramidan ta. Yaplikar mo dagiti insursurumikan ka.
Sige, manang. Sige, agawaam siya lani. Sa dino ti babanan nyo? Manang, napuutan dati ipapanutan. Agawaam siya lani. Pumanokan. Agawaam. Manang, Agawaam. Panawan nak dito yan. talaga adid agsardeng amang kamkamat kada kami. Just kiti kastoy, napuutan dati ipapana umi. Agsubli kayo. Nudiyo kaya tibay sagbat. Jak iday kaskaso, basta agtarayak lata. Shalani! Di mo idaikan ka no, Shalani. Basta partakam ti agtaray. Talaga gaya masaan kayong agsardeng, ha? Shalani, pumalokan. Diyos ko, napuntaan ni Manang Mirna. Partakag tagtaray. Sapay pigsanan tagtudo. Tumarayak lata. Ikagumag ti makalibas. Pakawanan na kumanudikan matulungan Manang Mirna. Shalani! Patayin ka langan. Nusikamot lang timang isagmak kada kami! Panay. Napuntaan ti abagak. Tumarayak lata. Agsaya-sayan ti daray ti abagak. Maulawa. Apag-iso. Ada akong dito'y karayan. Tumpuakak dito'yan. Nasaysayang atin aditoyak kamatay. Ngam ti matayak iti ima ni Edgar. Awanan ni Manang Mirna, Pangulo. Talaga kasta. Ammo damat ngamin ti pagalagadan tayo. Ngam apay a pinanggap na pay lang taglibas. Pangulo. Sana mabali na palubusan tayo ida. Kasanon no iso da mismo ti mangisagmak kada tayo. Maawatan kayo, Pangulo. Kasanod ti bangkay ni Mirna. Itabon tayo latan. Tadamat nakakaduan tayo nga orekas kasano. Dakkelmet ti naitulong na iti grupo. Wan, Pangulo. Kat ni Shalani, sigurado ka anaparmak mo? Wan, Pangulo. Saanan ang makalasat dayjay. Gapot a pinagsasarunok tinang paltog. Ijay timpokan na. Sa dinong atatiayan ko. Diakon malagip ti simaron pasama kanya. Tilaang panang paltog de Edgar ti malagip ko. Ganti pa nagbatay ko iti kayo. Malamnay na kunay. Nakapsutan. Gapot ang adon at tidara nagsayasay dito'y abaga. Diyos ko, no kanibusan akong dito'y. Dawatak di pamakawan mo kada kami. Da kami kinimanang Mirna. Kat awatan na kami kung iti pagaliyaw. Kat sika ko man di makamoy di anak ko. No si Bibi Apay. Kastaman ka ni nanang ko. Oh, apay anarabian ka nagawin. Pasensya ka na, Olive. At dahin tulod mi iji pagagasan. Ha? Asino? Kadwayo iti serbisyo? Saan? Am-amom ti impan mi ijay. Asino, Marshal? Ni Shalani. Ha? Impan mi iji ospital. Apay so? No kasta, si bibiyag pay ni Shalani? Ngam, apay nga impan niya iti ospital. Jak amon anya ti husto na pasamak yan ko na. Nakita laang dagiti mangalap ijay igit ti baybay. Nga awang puot na. Kaya nadasugat na. Diyos ko, anya nga ta tinapasamak iti gayem ta. Nagkidaw da iti tulong kadagiti kapulisan. Kaya't da kami tinagresponde. Intulod mi iti pagagasan. Madamamat ti investigasyon. May papan iti da iti akaso. Diyos ko, sapay ko matamagasan ti gayem ta. Kat maamuan tanoan niya ti pudno na pasamak kan kwa na. Edgar, apay analiday ka?
Pangulo, mariknak ti iliw ko kan ni Shalani. Kan iti putot ko. Anya? Agsubli ti ragtam nga agserbi iti grupo. Kumusta, Marshal? Anya ti damag may papan ka ni Shalani? Awan pa'y. Gaputa saan pa'y ang makasarita na imbag ni Shalani. Anya? Napukaw na ti limbong ti panunot na? Saan mat? Natroma laeng. Ngam sigun iti doktor, agsublim to matlang iti sigod. Kaya't base iti inisyal nga investigasyon, nakiranget ni Shalani. Gaputada nakita mi apaltog, iti abay ti nakasarakan mi kankwana. Diyos ko, anya da ito yun anapasamak iti gayam ta. Patsak analaos arigat tinalakaman na. Ngam pagyamanan tayo langan, ta si bibiyag ni Shalani. Kaya't nagsublim dito'y lugar tayo. Agyaman na. Gaputa si bibiyagak pa'y. Wan Shalani. Kaya't pagyamanan mi unay ti panakitinulong mo kada kami. Tapno mabibiit amarpuog ti grupo ang nakikapangam. Wan Marshal. Gaputa kayat kung agi karuda iti nagpasolanda. Awan umasping iti kinadakastaan. Shalani. Ado abiyag tinadadakil kapo kadakwatan. Ado ti biktimata. Iso adakil unay tiragsak ko. Gaputa na tiliw tamat lang. Kat agpapada kami nga agpulo iti pagbalutan. Di kagdanag. Saan kang agbayag dito pagbalutan? Gaputa biktima ka laeng. Rumwar kanto iti mabiit. Ket mga barwanan ka. Nana Aurea, agsagana kayo. Mapantayo sa rongkaran ni Shalani iji pagbaludan. Anyan ti kastoy. Nagsubli nga agpaiso ti kaanak kag. Ngamiti mo't pagbaludan, tinagtungpalan na. Uwan nga rod, Nana. Ngam ti pagyamanan tayo. Si bibiyag iti panagsubli na. Sa bagay, gusto ka, balasang ko. Sayang lang. Gaputa awanan day di Nana Loling. Kat saan dan ang nagkita pa'y. Uwan nga rod, balasang ko. Ay nga mala, awan maaramidan tayo. Tinapatag, si bibiyag ni Shalani. Awan ti dakas, anapasamak kan kuhana. Agyaman ako, Nay. Gapo iti isa sa rongkaryo kanyak, Auntie Aurea. Ay, Olive. ay Diyos ko, agyaman ako, Nay. Gaputa si bibiyag ka, balasang ko. Wananti. Si bibiyagak. Kadak kala pagyamanak. Gaputa da Marshal tinangispal kanyak. Dakal unay ti panagyaman ko. Gaputa oray dito ipagbaludan tinagtungpalak. Nasirayak manan tilawag. Saan mi ngayon pagarup akastoy gayam tinagbanagam Shalani? Ngam sa nabali, tinapatag kat tiagdama. Wan Olive. Ninanang. Apayadiyo ka doha. Shalani, di ka kumamakmaklaat. Nga nabayagan na pimusay ti inam. Anya. Wan Shalani. Katamom ka di. Uray iti maudi nga angas na. Ti panagsublim ti ururayan na. Ngam napaay. Ngam imbilin na ano agsubli ka. Ibagami kanukan ka nga ipatpatag na kaunan. Awan umasping iti kinadakas ko. Gapot na jak dimngag kaninanang ko. Kan ado dagiti rinot mi. Ado tinaysagmak kapo iti pinarnoy mi agulo. Aging gana at na anak iti anak. Ngam sumagmamano lang aldaw ti panagkatuwa mi. Kapot na imbati mi iti igit ti kalsada. Katsipod ini. Awanan damag ko kankwana. Wan Olive.
Ante Aurea, ngamjak nagayatan dayta. Kat dayta ti makagapuno apay ang naglibas kami kini Manang Mirna. Ngamdak sanggasat na napaltugan. Ingkang kumaak ti naglibas. Gaputa kayat kung agparang ito otoridad. Tapno maikaro mi kadagiti kakaduak ti nagbasulan mi. Kat sa anak mata na pa'y. Iso nga oray mabaludak iti tong palbiag ko. Gaputawan matlangan nagmamaayan ti biag ko. Kan kang runaan ti amin. Inikak iti sakit tinakam ni nanang. Pimusay gaya man, ajak man lang nakapagkitaw iti pamakawan kan kuana. Kan kastamat nga inya dayo na kanya, ti patpatag ko unay nga anak ko. Napagsusurot ko dagiti pasamak, Marshal. Sa anak nga agbidot. Ni baby tidak nakamatan ni Shalani nga anak na. Wan nga rod, Olive. Anyan apan nakairanranana. Naimbag unay tinamarswa. Gaputa data ti nakakita. Kat saan ta nabaybayan ti ubing. Maliday anak unay. Gaputa ti amo ni Shalani kat natayon ti anak na. Sana bale. Ipudnutan to ti amin kan kuana. Ngam saan pa'y nga ita. Urayan ta ang mawayawayaan iti pagbaludan. Mawayawayaan pa'y nga ta, Marshal. Wen, Olive. Gaputa may sala nga biktima. Iso apat check asaan nga agbayag iti pagbaludan. Edgar, Pangulo, nasaya at mata nagkikita tayo manan. Si bibiyag ka, Shalani. Wan, ipagarupyo siguro anatayak. Ngam nagbitot kayo. Agkikita tayo pa'y lang dito'y pagbalutan. Shalani. Agikaro tayon iti adoan nagbasulan tayo. Ngam nagasgas sa takpay lang. Gaputan na waya-waya anak. Shalani. Agikaro kayo matan iti adoan nagbasbasulan nyo. Kat pulos adi yun tun masublian ti aramid nyo. Gaputa agpulo kayon dito'y pagbalutan. Shalani. Pakawanan na ko, mahal, Shalani. Sakbay nga agkid daw ka iti pamakawan kanyak. Agkid daw ka pa iti pamakawan iti namaswa. Gaputa iso ti kang runaan ang nakabasulang. Nawayawayaanan ni Shalani, Marshal. Panawan matan, tapno ipudnuta ti amin kankwana. Wen, Olive. Gaputa saan ang mabalin nga ipaidam ta kenkwana ti anak na. Kasano no ipanaw na ti anak na. Sigurado akailiw kunto ni baby. Kasarita ta na yung bag ni Shalani. Kidawan ta, adi nayad adayo ni baby, no mabalin. Sapay ko mga rod takasta. Tapno saan amaya dayo kadata ni baby. Da kayo gayam tinagkatuluyan, Marshal. Olive. Wan Shalani. Kat pakawanan na kami kuma. Awan tirumbang nga ikidawan nyo iti pamakawan. Gaputa talaga da kayo tinaituding iti tunggal maysa. Ay, makarit na aklaang itiliday. Gapo iti panang dadail ko iti biyak ko. No kumadim nga kada kayo. Saan ko maakastoy tinagbalinan ti biyak ko. Rugyam ti mga barwanan, Shalani. Ngam kaslaawanan ganas ko nga agbiyan. Gaputas sisyak laangan tinabati. Awanan day dinanang. Kanaawan matan ti anak ko. Saan ka ngagmaymaysa, Shalani? Adda kami agagayem mo. Kan adda ti anak mo. Anak ko. Kunang. Wan Shalani. Kinapudno na. Da kami tinakaalakan ni baby iti nangibatyan nyo kankwana. Pinadakkel mi. Kan imbilang mi apudpudno nga anak ni. Diyos
kanyan, anak sayat ka. Gaputa di mo binaybayan ni anak ko. Kat na kayo pa'y agagayim ko tinang padakal kan ko. Wan siya lani. Pang-asim ta di mo kumaya dayo ni baby kada kami. Napatagan kada kami. Kadyak kabailan no iya dayong pay. Di kay madanakan. Gaputadyak alaan ni baby. Gaputadyak matla kabailan na padakalan na siya. Kan kayat ko pa'y abiro kan tibagik. Tila ang kidawak. Diyo ko mabaybayan. Umadayuak. Kat mga barwanan na. Agsubli to, inton mapasaya at kontibiyag ko. Kat tumulong ak para kini baby nga anak tayo. Nanang, adaak dito'y ayanti sa kaanan ti tanong mo. Pagawanan na ko may tinararamid ko. Dakal ti babawig. No kumadim nga kada kayo. Saan kumakastoy tinagbanagag? Dinudursok apangadang. Dayta tinangitunda kanya itinakaisang magag. Amok analiday kayo anang ipulang itibiyagyo nga po kanya. Ngam sana bane. Gapot ang mga barwanan na. Kat pasaya at tibiyag ko. Kat dagitibili niyo tagbalin agiyakan niya. Ala, Huston. Huston, siya lang ikanakan. Pumanaw tan, dito'y sementeryo. Nagaputa patsyok adi nakakayat akit kitaan ti inam ngagsangsangay. Di mon panunutan ti naglabas. Tinapatag. Ti adan, anagsaw mo, gapo iti kapadasam.